Premie zafer ki nou demande, se ki nou retir lasirans medikal ladan, parski evantielman, lasirans medikal, li enn zafer telman inportan, finn ena plizier diskision. Dayer, nou pe trouv enn kontradiktwar, d'enn kote, ou pe gagn tax incentive kan ou pe al pran enn health insurance scheme, de lot kote, pe vinn taxe ou 5 poursan. Which is which? Ki vizion nou ena? Dan ki fason nou pe travay ansam? Lane dernier, le gouvernman ti anons bann reform dan le sekter de lasante avek enn institision regilatris, ombudsperson, ek bann proteksion ki bizin met sir plas pou bann dimoun. Me sa lane la, non selman zot pa'nn inplimant li, me nou pa trouv li sa lane la, e mintnan nou pe trouv enn tax lor lasirans medikal de 5 poursan. E kouma mo'nn explike, lasirans medikal, parey kouma pansion, li pez lour dan le welfare state. Li inportan, fode pa nou tir li, li la. Me de lot kote, petet akoz pansion ou gagn li in cash, ou pe trouv li, ou pe kapav mezir li, me medikal ou gagn li through a service, savedir in kind, ou pa pe trouv lefe ki ena. Me ofe, kan ou realize, ane an ane, nou pe depans zis 6 poursan, mo krwar sa lane la, li 5.8 poursan de nou depans bidzeter lor seki nou apel healthcare services, sa bann service, et cetera. Be, li kler ki, e kan lot kote nou pe trouv bann pri inflasionis ki nou pe trouve dan le sekter prive lor medikal, li kler ki sa pe enn issue. Donk, le servis, a la long, li pou frene, li pou pene, li pou enn gro problem. E donk, nou, nou pe demann ki nou bizin kapav travay nou tou ansam, fer enn reform ki benefisie le piblik an zeneral.